Мин халандаарбын бүгүн эргиттим, эмиэ кэллэ балаҕан ыйын үһүс күнэ. Бу тылларыттан Россия түүлээх артыыһа Михаил Шафутинскай ырыатынан бу күн араас радиоттан, телевизортан, түлүпүөнтэн балаҕан ыйын үһүс күнүн туһунан ырыа бу күн гимнэ буолар диэн сыыспатын буолунан күндү ытыктабыллаах биһиги күөх экран көрөөччүлэрбит Саха национальнай көрдөрөр иһитэр хампаанньа күөх экраныгар уочараттаах саҥа күн сахалыы таһаарыыта үлэтин саҕалыыр. Бүгүн бээтинсэ балаҕан ыйын үһүс күнэ, бүгүн сарсыарда кытта эпииргэ барбын, ыытааччы Роман Алексеев. Кыыллар табыллар буоллаҕына, бу сарсыарда биһигини кытта тэҥҥэ уһуктун, биһиги эпиирбитин көрүн истиҥ диэн эһигини ыҥырабыт. Биллэн турар, сарсыардаттан эһигини сырдык араһана арыаллаатын, үөрүү кыыма үүммүт күннүүн сүрэх айсандаардын. Үтүө сарсыарданан дэһэммит эҕэрдэтэ ыытыһыккайыҥ бэйэ-бэйэҕэ доруобуйаны баҕаран, дорооболоһон Иниктиэн туран, бу хасырдаҥы күн-дьыл туругун билигин эһиэхэ салгыы ааҕан тиэрдэбит. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин сайтта суруйарынан, бүгүн хасырда 6 чаастааҕы туругунан киин улуустарга хасырда 9-11 күнүһүн 15 сүрбэ, илин эҥэргэ хасырда 2-13 күнүһүн 18 сүрбэ 3, соҕуруу улуустарга хасырда 11-14 күнүһүн 15 сүрбэ 2, Бүлүү бөлөх улуустарыгар хасырда 5-9 күнүһүн 13-15, Өлүөнэ алын тардыытынан бүгүн хасырда 11-12 күнүһүн 13-15, Арҕаа улуустарга хасырда 4-10 күнүһүн 11-15, Халыма Индигир улуустарыгар хасырда бүгүн 3-9 күнүһүн 9 үрбэ 1, Дьааҥыга бүгүн хасырда 3-9 күнүһүн 10-12, Хотугу арҕаа улуустарга бүгүн хасырда 1-7 күнүһүн 3-8 градус сылаас. Дьокуускай куоракка бүгүн хасырда 6 чааска көрдөрбүтүнэн температура 9 градус сылаас, салгын баттаҕына 704 миллиметрге. Күн устата куораппытыгар хотугулуу арҕаа диэкиттэн хайысхаланан сөкүндэҕэ 3 күүһүрэр түгэнигэр 8 метр түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүһүн бүгүн температура киин куоракка 18 сүрбэ градус сылаас туруо диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр биһиэхэ бу сарсыарда иһитиннэрэллэр. Күһүҥҥү киһи күлбүтүнэн, силбик түспүтүнэн, күһүн күннэрбит кэлбиттэринэн эһиэхэ бука диэн барыгытыгар эҕэрдэ. Онон күндү көрөөччүлэр, билигин халгы эһиэхэ сонун сулуспата хонуннары бэлэмнээтэ, ону көрдөрөбүт. Көрүөххэ истиэххэ, хонуннары билсиэххэ. Эфирге сонуннары көрөҕүт, дорооболоруҥ. Атырдьах ыйын бастакы күнүттэн Уһук Илиҥҥи гектар бырагырааматынан биирдии гектар ылбыттар иккиһи ылыахтарын сөп. Маныаха эрдэ ылыллыбыт гектарга 30 тыһыынча итэҕэһэ суох харчы угуллубут, итиччэ барыыс ылыллыбыт эбэтэр сиргэ биир эмэ тутуу барбыт буолуохтаах. Оттон ырытан көрүүнэн гектары ылааччы 28 бырыһыана тыа хаһаайыстыбатынан дьарыктанаары ылбыт, 38 бырыһыана дьиэ туттаары, атыттар туризмҥа бэйэ хаһаайыстыбатын тэринээри. Бастакытын Уһук Илиҥҥи гектар иккиһин төхтүрүйэн Мурманскай уобалаһыгар, Ненецкай, Ямало-Ненецкай уокуруктарга итиэннэ Красноярскай кыраайга, Архангельскай уобаласка, Коми республикатыгар, Карелияҕа биэриэхтэрэ. Дьиэ кэргэнинэн тыа хаһаайыстыбатын сайыннарыыга граны ыларга сүүмэрдээһини биллэрдилэр. Республика туһааннаах министерствота докумуоннары атырдьах ыйын 27-тигэр диэри түмүөҕэ. Маныаха конкурска кыттар баҕалаах ыаллар үбүнэн өйөбүлүнэн туохха туттуохтаахтарый? Бастатан туран, хотон бырайыагын оҥотторон туттуохтарын сөп. Хаһаайыстыба үлэтигэр техниканы атыылаһыахтарын итиэннэ продукцияны хаһаанар итиэннэ астыыр тутуулары оҥостуохтаахтар эбэтэр саҥардыахтаахтар. Маны тэҥэ ынаҕы сылгыны атыылаһыахтарын, кууруссаны көтөрү ылыахтарын сөп эрээри сибиинньэни атыыласпаттар. Онтон сүүмэрдээһини ааһан грант ыларга дьиэ кэргэттэр былааннаммыт үлэлэрин сумматын 10 бырыһыанын бэйэлэрэ угуохтаахтар. Бу күннэргэ Амма улууһун Болугур нэһилиэгэр Амма тыа хаһаайыстыбатын оҥорон таһаарар кооперативка саҥа арыы сыаҕын арыйдылар. Маннык кыаҕы 2019 сыллаахха анал программаҕа кыттан ситиспиттэрэ. Билигин сыахха 9 киһи үлэлиир, үлэһиттэр күҥҥэ 4 тонна 305 литрэ үүтү туталлар. Саамай элбэх үүтү нэһилиэк бэйэтин олохтоох Болугур хаһаайыстыбата туттарар. Салгыы маннык сыах аны Сатаҕай нэһилиэгэр тутуллуоҕа. Онтон үөрүүлээх күн өр сыл үлэлээбит дьону бэлиэтээтилэр, кинилэртэн биирдэстэрэ Александра Назарова 1998 сыллаахха сыахха үлэлии кэлиэҕиттэн күн бүгүҥҥэ диэри үтүө суобастаахтык үлэлии сылдьар. Кыһыннары сайыннары 34 бырыһыаннаах, 25 бырыһыаннаах сливки оҥоробут, нэһилиэктэргэ Өнньүөскэ, Өнньүөскэ ыытабыт, уонна бу Болугур нэһилиэгэр ыытабыт. Уонна суорат оҥоробут, уонна творог оҥоробут, уонна арыы. По договору контрактации быйыл 405 тонна туттарыахтаахпыт. Онтон билигин була данное время билин 52 бырыһыаммытын уже туттаран олоробут. Бу сыл бүтэр бу хаалбыт хаалбыт үппүтүттэн барытын туттарабыт. Былааммыт эсэ аһары барабыт буолу. Солуммут этэнник этэҥҥэ буолун көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэр биллэн турар бүгүҥҥү биһи эпиирбитигэр олохпут араас өрүттэрин таарыйар тиэмэлэри, хайысхалары ырытыахпыт, ыалдьыттарбыт кэлэн сэһэргэһиэхтэрэ биһини кытта бу остуолбар олорон. Маныаха маныгы ыалдьытым миэхэ студиябар кэлэн киирэн олордо, киини билиһиннэрэбин. Ол курдук күндү төрөппүттэр болҕойуоххайыҥ, балаҕан ыйын 16 күнүттэн саҕалаан үс ыйдаах оҕолорго бизнес диэн тугун билиэн баҕалаах оҕолорго курстары ыытаары тураллар эбит. Онон дьэ бу курс туһунан биһиэхэ бүгүн сиһилии кэллэ Твой Стар проект менеджера Зинаида Попова. Зинаида үтүө сырда. Үтүө сырда. Дьэ бу балаҕан 16 күнтэн курстарбыт хаҕалана тураллар диэтим. Дьэ бу бизнес өттүн, бизнес диэн тугун, бу эрдэттэн билиэн көрүөн баҕалаах оҕолорго олус үчүгэй хамсааһын барбыт эбит. Бу туһунан сиһилии кэпсиэххэйиҥ. Твой старт диэн бырайыак бу сүрүн кылаас үөрэнээччилэригэр, оскуола оҕолоругар анаан буолар. Бу бизнес-курс буолар сөп. Парк будущих поколений диэн үөрэҕириитин чэрчитинэн тэрийиллэр. Бу манна оҕолор бэйэлэрин идеяларын бизнес-проекка кубулутан үлэлэтиэхтэрин сөп. Бу курдук балаҕан ыйын 16 күнүттэн саҕалаан үс ый кэриэтэ биһиги үөрэхпит саҕаланар. Бу манна оҕолор элбэх саҥаны билиэхтэрэ, бизнес-модель, стартап, SWOT-анализ оҥорорго үөрэниэхтэрэ, конкуренция, СММ, продажа, маркетинг. Бу курдук бизнеска аналлаах сүрүн темалары ааһыахтара. Ону тэҥэ кинилэр сүрүн эксперттары кытта үлэлэһэн, бу кинилэргэ сүрдээх үчүгэй туох буолар, мотивация буолуоҕа. Үрдүкү таһымнаах эксперттар кытта үлэлэһэннэр. Вот. Манна көҕүлээччилэр, тэрийээччилэр кимнээх буоллулар? Бу бырайыак буллаҕына целевой фонд будущих поколений, парк будущих поколений диэн үөрэҕириитин чэрчитинэн буолар. Бу манна анаан школа глобального бизнеса, онна Россия таһымнаах дети МБА диэн бизнес оскуола бар Москваҕа. Ол онтон кэлэн Москваттан анаан кэлэн үөрэх ыытыахтара. Хатын хаачы. Оттон эти оҕолорго диэбит даҕаны оҕолорго диэн өйдөбүл киэҥ буоллаҕа дии. Хас саастарыттан, хас кылаастан оҕолор манна хапсан үөрэнэхтэр. Биһиги буллаҕына хэттистэн 11 кылааска дылы оҕолору күүтэбит. Маннаттан биллэн турар, эти проект туһунан кэпсээтибит, туу ханна көрүттэргэ үөрэниэхтэрин кэпсээтибит. Ханна киирэн уһурут аллар дуу, бэлиэтинэллэр дуу, хайа хайапканы ханан толороллор? Биһиги сайтпытын булар олус судургу. Твой старт Якутск диэн любой поисковикка, эбэтэр Инстаграм ситимигэр булуоххутун сөп. Онно эһиги биһи бу проект туһунан элбэх сиһилии информацияны булуоххутун сөп. Кимнээх кэлэн үөрэтэллэрин, хайдах быһыылаах, хайдах форматтаах үөрэх барарын бу туох бар сиһилии информацияны бардын манна булуоххутун сөп. Бу манна же ссылка бар, заявка, анкета диэн манна оҕолор олус судургу аҕыйах вопростаах анкетаны толороллор, итиннэ биһи оҕолор мотивацияларын көрөбүт. Онна ол кэннэ 60 оҕо основной составка очно үөрэҕириигэ талыллар, онтон 104 оҕото дистанционный форматка үөрэнэр буолуоҕа. Уопсайа биһиэхэ 200 оҕо 200 оҕону үөрэтэргэ былаан бар. Ити дистанционный үөрэҕириигэ холобура биһи сахабыт сирин араас муннугуттан бизнеске интерестээх бу бэйтин идеятын бизнес проектына оҥоруон баҕарар оҕо сахабыт сирин араас муннугуттан холбонон үөрэнэн сөптөөх сүрдээх үчүгэй возможность саныыбыт. Оннук буоллаҕа. Эти курстар туһунан сиэри кэпсэтэр. Эти бу миһанатахна бастыы курс болар. Ол кэттен булаңҥа кэлэр курстар баалар болуо дии. Биллэн туран бар буолуоҕа, бу парк будущих поколений иһинэн өссө даҕаны элбэх курстар ыытыллыахтара, бу бастакы саҕалааһын буолар. Именно бу предпринимательство өттүнэн, потому что бу приоритетное направление диэммит, бу маннык үөрэҕириини саҕалаан эрэбит. Онон олус үчүгэй, холобура эти стартап, билигин мода, модный тыл бар стартап диэн. Эти стартап диэн холобура киһи бэлэм бизнес продукта онтуотунан Оҕолор бу үөрэх үөрэххэ кэлэннэр кинилэр бэйэлэрин Бастаан бу, конечно, команда образование курдук буолар сеп. Маннык уопсай средаҕа кэлэннэр, манна кинилэргэ эксперттары, педагогтары кытта үлэлэһэннэр бэйэлэрин идеяларыттан кинилэр бизнес-проект оҥороллор, стартап оҥороллор. То есть оҕо бэйэтэ сатыыр, баҕар уже туох увлечениелааҕа буолуо да, онтуотун холобура кини бизнес-проекка кубулутуон сөптөөх. Сөп, манна биһиэхэ WhatsApp-ытыгар итиктер кэллэр, олус үчүгэй проект. Ити хаччылаах ту босходу диэн төрөппүттэр интервью. Бу парк будущих поколений иһинэн тэриллэр бырайыак буолан бу биһи Сахабыт сирин олохтоохторугар буор босхо бырайыак буолар. Онон мен төрөппүттэр болҕомтолоругар оҕолорго бу бизнеһы интириэһиргиир бэйэтин идеятын бизнес-проеккынан олоххо киллэриэн баҕарар оҕолорго мен көхтөөх кыттыыны кэлэн ылын диэн ыҥырыам этэ. Дьолус үчүгэй син махтанабыт. Күндү көрөөччүлэр, төрөппүттэр, эһиги оттон билигин күндү бастыбылаах кэллигэлэрим таһаарыаххайыҥ били сайты. Бу сайтка кииринэ киирэҥҥит эһиги сурутуҥ, хайбылайын толорун, онуттан оҕолоргут ити курдук оҕо эрдэхтэн, оскуола эрдэҕиттэн бизнес диэн тугун, туу хайдах буоларый, тугу хайдах дьаһанан сылдьыахха нааданы, отуопсаны бизнеска үлэлиэн баҕалаах оҕолорго олус үчүгэй курстар хаҕаламмыттар түгэни ыытымаҥ диэн эһигини сүбэлиибит. Биһиги билигин салгыы барабыт бүгүн бээтиссэ, ол эбэтэр бүгүн биһиги Тускул уочараттаах билгэтин күүтэбит кэтэһэбит, билигин эһиэхэ көрдөрөбүт Тускул анаарытын көрүөххэ. Үтүө сырданан телевизоры көрөчүлэр. Балаҕан дьиатын сүгэр үйүммүтүнэн уруйдаатаҕым буоллун. Балаҕаны саха үс көрүҥүн туттан олорор үгэстээх. Кыстык балаҕан, сайылык, отордуур балаҕан диэн. Балартан саамай кичэллээхтик биллэн турар кыстык балаҕан оҥоһуллар. Балаҕан ыйыгар отордуур балаҕантан олоро түһэн баран Сэмэнэптэн кыстык балаҕаҥҥа көһөллөр. Уол аата балаҕан ыйын 14 күнүгэр. Билигин балаҕан ыйын 4 күнүттэн 9 күндүргэ дылы хайдах халлаан буоларын анарыахпыт. Эһигини кытта тускул. Ол курдук, киин улуустарга Киин улуустарга бу суббота арыгы түүҥҥэ 4-9 градус, сылаас күнүһүн 12-13 градус, оттон кэлэр средаҕа чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр 3-4 градус сылаас, уонна күнүһүн 17-15 градус сылаас буолар. Бүлүү өҥөр улуустарга Бүлүү өҥөр улуустарга эмиэ бу суббота өрөбүлгэ түүҥҥэ өттүгэр 5-4 градус сылаас буолар, күнүһүн 9-13 градус буолар, онтон кэлэр средаҕа чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр 7-8 уонна күнүһүн 19-17 градус буолар. Соҕуруулар халуустарга Соҕуруулар халуустарга бу суббота өрөбүлгэ түүҥҥэ өттүгэр 6-5 градус буолар, күнүһүн 11-12, онтон кэлэр среда уонна чэппиэр диэки түүҥҥэ 4-9-7 градус буолар, күнүһүн 14-19 градус буолар. Онтон Өймөкөөҥҥө субуота өрөбүл күн түүнүн 1-2 градуска тиийэ тымныйар, күнүһүн 12-9 градус буолар. Онтон кэлэр средаҕа чэппиэргэ эмиэ түүҥҥү өттүгэр 1-7 градуска тиийэ тымныйа, күнүһүн 9-8 градус буолар. Дьааҥыйан улуустарга Дьааҥыйан улуустарга эмиэ бу күннэргэ түүҥҥү өттүгэр бу субуота өрөбүлгэ түөрт градус сылаас, 1 градус тымныы буолар, күнүһүн 8-11 градус буолар. Онтон кэлэр средаҕа чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 3-2 градус тымныы, күнүһүн 8-10 градус буолар. Онтон Индигир Халамыгар улуустарга түүҥҥү өттүгэр 5-1 градус сылаас буолар, күнүһүн 10-8 градус сылаас буолар. Онтон сэрэдэ уонна чэппиэр күн түүнүн 0-2 градус тымныы, күнүһүн 6-5 градус сылаас буолар. Арха Арктика улуустарыгар буоллаҕына билигин эмиэ бу субуота өрөбүл түүҥҥэ 4-200 градус сылаас, күнүһүн 5-12 градус сылаас буолар. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ 4-2-3 градус уонна күнүһүн 6-7 градус сылаас буолар. Дьэ, күҥҥэ эстии буоларынан куһаҕан күннэр кэлэллэр эмиэ бу субуотаҕа, понедельникка, вторникка. Онон сэрэнэ сылдьын, мэнэ ырааппакка аатыры дьиэҕит таһыгар уонна эмкитин чугас тута сылдьын диэн сүбэлиибит. Сайдам саҥалаах сахам дьоно, айаран ааччы, тутары туһайааччы, улуу суорун тойон эһэбит бэттэх көрөн мичик гын, туску. Күнтэн көттөс күн төлөрүтүмэн, ыйтан ыйааххытын ыһыктыман, чэгиэн буолун, чөл буолун, аныгыскы эпиргэ көрсүөххэ диэри тускул. Тарас Лукичка махтанабыт. Эди курдук тускул билгетин эһиги көтүппэккэ көрөр буолун күндү тыктабылаах көрөөччүлэр бит. Билигин эһиги ыппыт WhatsApp пелистергетигэр болҕомтобун туһаайу миэхэ эҕэрдэ кэлбит. Уолбутун убайбытын Стручков Петр Игоревиһы төрөөбүт күҥүнэн ис сүрэхпиттэн итиик синик эҕэрдэлиибит дииллэр. Баҕарабыт доруобуйаны, үлэҕэр ситиһиилэри Горнай Солоҕунуттан аҕаҥ, балтыҥ, бырааттарыҥ эйиэхэ бүгүн эйигин истинник эҕэрдэлииллэр. Петр Игоревич бу эҕэрдэҕэ биллэн турар биһиги эмиэ итини тус бэйэм кыттыһабын, эйиэхэ үтүө кэрэ түгэннэри баҕарабын. Бу бүгүн күҥҥэ, бээтинсэ күн, балаҕан үһүс күнүгэр сулустарбыт тугу сүбэлииллэрий, тугу ыйан кэрдэн биэриэхтэрий, ол туһунан билигин кэлэр сюжетка билсиэххэ. Хой, дьону кытары алтыһарга олус үчүгэй күнүммүт. Бүгүн элбэх киһини кытта чэпчэкитик уопсай тылы булаҕын. Хомуллууну, күүһү түмэр дьыалаҕа ылсыаххын сөп. Үлэттэн соло булан чугас дьоҥҥор бириэмэтэ анаа. Оҕус, бүгүн эйиэхэ ситиһии күнэ. Эрдэ туруоруммут сыалгын бу күн ситиһиэххин сөп. Тус олоххор соһуччу үөрүү, күүтүллүбэтэх бэлэх баар. Игирэлэр, бүгүн былааннаабыккын барытын ситис. Тус оҥоруохтаах дьыалаҕын атын дьоҥҥо сэлээннээмэ. Чугас дьоҥҥун кытта алтыһаргар өйдөммөт түгэннэр баар буолуохтарын сөп, ол эрэн эн үөрүнньэҥ, холку эйгэҥ барытын аһарар. Араак. Кыра кыһалҕалартан санааҕын түһэримэ, холку буол. Күн маҥнайгы аҥарыгар ыксыыр, ыгыллар түгэннэр баар буолуохтарын сөп. Ол эрэн бүгүн сулустар эн диэкилэр, онон ылсыбыккын ыһыктыма. Хахай. Үчүгэй күн. Бэйэн баҕаҕынан саҥа дьыалаҕа ылыс, атыттары күүтүмэ. Үп-харчы өттүгэр элбэҕи быһаарыаххын сөп. Ол эрэн болҕомтолоох буол. Кыыс. Бүгүн ханна да ыксаама, күн бастакы аҥарыгар дьыалаҕар кыра уустуктар бааллар. Ол эрэн күн иккис аҥарыгар үчүгэй сонун истиэн, бары кыһалҕалары мичээргинэн самнараҕын. Ыйааһын. Бүгүн инники былааннаабытын соһуччу уларыйыан сөп, тоҕо диэтэр саҥа соруктарга ылсаҕын. Эн ыарахаттартан чаҕыйбаккын, үөрүү-көтүү аргыстааххын. Элбэх дьон эйиигин сөбүлүүр, көмө да баар буолуо. Скорпион. Интэриэһинэй күн үүммүт. Саҥа билсиһии, сэргэх алтыһыы баар буолуон сөп. Үгүс дьоҥҥо көмөлөһөрүн махталлаах буолуоҕа. Чугас дьонун эйиигин өйүүллэр. Охчут. Саҥа дьыл аҕалсарга үчүгэй күн. Эйиэхэ саҥа саҕалааһын чэпчэкитик табыллар. Бэлэх тутуоххун сөп, тус олоххор барыта кэрэ. Чубуку. Үгүс алтыһыы элбэх бириэмэни ылар, онон күҥҥүн былааннан. Киэһэ өттүгэр үчүгэй идеялар киирэллэр, олоххор тугулар ытыаххын сөбүн тобулаҕын. Күрүлгэн. Ылсары дьыалаҕар болҕомтолооххун, бу эйиэхэ кыайыыны, ситиһиини аҕалар. Бүгүн уустук ыйытыктары быһаараргар тоҕоостоох күн үүммүт. Дьону көрөн үөрэнэҕин, алхастартан сэрэнэҕин. Балыктар. Бүгүн сэниэлээххин, элбэҕи оҥоруоххун сөп. Сыалгын-соруккун тулалыыр дьоҥҥо арыйдаххына, доҕотторгуттан, билэр дьоҥҥуттан көмө кэлиэн сөп. Санааҕын искэр тутума, аһаҕас буол. Үүммүт күн үөрүүлээх буоллун, кэлбит күн кэрэхсэбиллээх буоллун, бу күн тулабыт тубустун күнү доҕоттор, эһиэхэ бу күҥҥүтүгэр ситиһиини, табыллыыны, Үөрэх кэмэ хаҕаламмыта, механик хастырдаттан төрөппүттэр оҕолорун үөрэхтэригэр илдьэн, үлэлэригэр түһүнээри бэлэмнэнэ сылдьар буолуохтааххыт. Онон эһиэхэ бука барыгытыгар таһаарыылаах, түбүктээх үлэ, үөрэх күнүн баҕарабыт. Бу саҥа бэриллибит күҥҥэ биһиэхэ эмиэ хатыламмат бириэмэ бэриллэр. Онон бу саҥа күҥҥэ хас биирдии чааһын, сөкүүндэтин, мүнүүтэтин биһиги толору туһалаахтык туһаныаххайыҥ, атаарыаххайыҥ диэн ыҥырабыт. Сарсыардаттан киһи сылаас уу иһиэхтээх уонна үчүгэйдик эрээккэлиэхтээх, оччотугар кини күнэ өрө көтөҕүлүүлээх уонна үчүгэй настроениеттан хаҕылыныаҕа. Онон билигин биһиги эһиэхэ сарсыардааҥҥы сэрээккэни көрдөрөбүт, тэҥҥэ көрүөххэ, үтүктүөххэ. Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр! Бүгүн биһиги илиибит быччыҥнарыгар эрчиллиэхпит. Онно биһиэхэ наада буолар бутылкалаах уу, ыйааһыммыт. Ол курдук биһи илиибитин көнтүк тутан баран туору көтөҕөбүт. Туору көтөҕөрбүтүгэр ханныбыт үөһэ тахсыһыахтаах уонна илиибит ханныбытыттан үөһэ тахсыһыахтаах. Ханныбыт уровеньыгар булуохтаах. Иккис эрчиллиибит илиибитин үөһэ көтөҕөбүт. Манна биһиэхэ илиибит көнө линия оҥоруохтаах уонна тоҕолохпут 90 градус буолуохтаах. Уонна үөһэ көтөҕөбүт илиибитин, аллараа түһэрэбит, үөһэ көтөҕөбүт. Үс эрчиллиигэ биһиги корпуспутун кыратык аллараа түһэрэбит, тааспытын кэнтиэр иччэбит уонна илиибитин көннөрөбүт. Тоҥолохпут биир миэстэҕэ турар, илиибитин төттөрү аҕалабыт. Бүтэһик эрчиллиигэ биһиэхэ наада буолуо биир бытыылка. Ол курдук биһи илиибитин үөһэ көтөҕөбүт, төбөбүт кэннитигэр илдьэбит уонна илиибитин төттөрү көннөрөбүт. Манна тоҕолохпут эмиэ миэстэҕэ турар, хамсаабат. Төһө баарынан аллара түһэрэ сатыыбыт. Манан эрчиллиибит түмүктэнэр, барыгытыгар ситиһиилээх күнү көрсүөххэ диэри! Күндү көрөөччүлэрбит, сэрээккэ кэнниттэн биһиги эпиирбитин салгыы ыытабыт. Бүгүн балаҕан ыйын үһүс күнэ. Оту сыанан бу балаҕан ыйга биһиги үктэнээппитин кытта биһиэхэ олохпутугар саҥа сокуоннар, саҥа сүүрээннэр, саҥа программалар олоххо киирэллэр. Маныаха балаҕан ыйын маҥнайгы күнүттэн саҕалаан Пушкин картата диэн саҥа сүүрээн олоххо киирдэ. Судаарыстыба бу түмэллэри, итиэннэ тыйаатырдары көрөргө анал картаҕа хаччы түһэрэр буолуоҕа. Дьэ бу туһунан биһиги бүгүн сиһилии кэпсэтээри ыалдьыттаах олоробут. Ол курдук Саха Республикатын култуура уонна духуобунай сайдыы министиэристибэтин профессиональное искусство уонна духуобунай сайдыы халаатын салайааччыта Нюргияна Ивановна Илларионова. Нюргияна Ивановна үтүө сырды боллун. Үтүө сырданан. Дети олус сүгэ сүүрэн баар болбут Пушкин картата диэн. Бу туһунан сиһилии кэпсиэххэр. Оннугаати билигин үрдээччи дигэтин хардынжи балаҕан ыйын маннайгы күнүттэн бу билии күнүн көрсө биһиэхэ бу Владимир Владимирович Путин бу Россия правительствота Россия культура министерствота үрдээх үчүгэй биһи бу 14-тэриттэн 22 хаастаах эдэр дьоннорбутугар оҕолорбутугар бэлэх уунна диэххэ сөп. Ол курдук билигин бу балаҕан ыйын бастакы күнүттэн хас биирдии бу 14-тэн 22 саастарыгар дылы эдэр дьоннорго, оҕолорго госуслугаҕа кинилэр билигин оттон госуслуганан киһи барыта туттар. Эн туттаҕын, мин туттабын да. Аныгы кэмирдэбилэ. Аныгы кэмирдэбилэ, били госуслуганан туох баар били туоххарга врачтартан саҕалаан ГАИга тиийэ барытын онно туттабыт. Ити курдук госуслугаҕа туспа бэйэтэ онно Пушкинскай бу Пушкин картата киирдэ. Ол картаҕа балаҕан ыйын бастакы күнүгэр биһи олох бу культура уонна духовнай сайдыы министерствота итини барытын кэтии, үөрэтэ, олоххо киллэрэ олоробут. Ол курдук биһиги олох дьаһасыар да балаҕан ыйын манайгы күнүгэр хэттени час ааһыыта арыйан көрдүбүт. Кырдьык, ол 3 тыһыынча киирэн сытар. Мин былааны бэйэм ити сүрбэ икки хаастаах племянницалаахпын. Дьэ, олох кинини билигин бэйэбэр олох маннык туох курдук оҥосто сылдьабын, эксперимент курдук оҥосто сылдьабын хэп. Кини бааны арыйан көрдө, көр Наташа диибин бар да картаар хаччы киирбит бу 3 тыһыынча сытар диэн олох ону көрдөрдө. Онтон дьэ кэлэммит биһиэхэ итиннэ улахан комиссия үлэлии сылдьар. Итини барытын биһи бэйэбит министрбит Юрий Степанович салайар, бастык министр бастакы солбуйааччы Владислав Валерьевич бар, туох бар улахан тэрилтэлэрбит, театрдарбыт итиннэ билигин биһиги үс театр, икки театрбыт, онно филармониябыт киирэн үлэлээһиддер. Ол курдук Антон Александр Сергеевич Пушкин аатынан Нуучча драматическай академическай театра Александр Александрович Лобанов салайааччылаах. Олубара кинилер бу балаҕан ыйын маҥнайгы күнүгэр быйылгы сезоннарын астылар. Онно ити Пушкин картатынан бастакы спектакльларын көрдөрдүлэр. Сорванец диэн бу кинилэр бары билэ сылдьар буолуохтаахпыт. Эмиэ Нуучча театра 130 сылын бэлиэтии сылдьабыт. Ол чэрчитинэн кинилэр туохха быйыл сезоннарын сабалларыгар, ыам ыйыгар ити саҥа спектакль биле аан бастакы 130 сыл анараа түгэр турбут Крылов айымньытынан Сорванец диэн спектакльлэрин билигин ол спектакльлэринэн быйылгы дьылларын астылар. Ол ол онно ити Пушкин картатынан бастакы көрөөччүлэр бастакы билеттерин атылаатылар. Ону кытарын Суорун Омоллоон аатынан опера уонна балет театра бу программаҕа киирэн билигин үлэлии сылдьар. Кинилэр билигин площадкаларыгар ити театрга Ульяновскай драматическай театр кэлэн гастроллуохтаах. Эмиэ бары билэрбит курдук оттон бу туохха көрөөччүлэргэ дебин. Үрдээх улахан эмиэ 2017 сылтан Россия үрдүнэн Туох улахан гастроллар, большие гастроли диэн программа бар да. Ити гастрольнан баны ити программанан биһиэхэ атын театрдар кэлэн бэлэрин спектакльлэрин көрдөрөллөр. Биһи театрдарбыт атын республикаларга, атын регионнарга, атын куораттарга тиийэннэр бэлэрин спектакльлэрин көрдөрөллөр. Ол курдук ити Ульяновскай театр спектакльлэрэ эмиэ ити картаҕа киирэн, итинэн холобура ити спектакльлэргэ ити картанан билет ылан холобура сылдьан көрүөхтэрин сөп. Ону кытары биһиги Галина Михайловна Кривошапка аатынан филармониябыт эмиэ ити программаҕа киирэн бэйэтин спектакль концерттарын бу картанан холобура атыылыы олорор билиэттэрин итиннэ эмиэ барытыгар көрөөччүлэри бу 14-тэн 22 хаастаах биһиги эдэр көрөөччүлэрбитин ыҥырабыт. Кэлин сылдьын көрүн, биһиэхэ үрдээх театрдарбыт, биһиги бу культура уонна духовнай сайдыы министерство күүтэбит. Ити эһиэхэ бу эдэр дьоннорго үрдээх үчүгэй бэлэх. Олох бэлэх, аха, 3000-ны аны маннык ити 3000 бу балаҕан ыйыгар, бу алтынньыга, сэтинньигэ уонна ахсынньы ыйга дылы холубара туттуохтаахпын. Онтон бүтэр. Оны хайаан даҕаны итини тоһоҕолоон этиэхпин баҕарабын. Ити 3000-ны бу 4 ый иһигэр да бүтэриэххэ наада. Онтон дьэ туох тохсунньу маннайгы күнүттэн өссө 5000 түһэр ити картаҕа кэлэн. Инньэ гынан 22 сылга ити ол Пушкин картатыгар 5000 холобура хаччы баар буолар. Ол 5000-ны эмиэ ити бу театрдарга, спектакльдарга, концерттарга холобура сылдьыахтарын, онну көрүөхтэрин сөп. Зинаида Ивановна саас саҕана сааһылаан үчүгэй бааты кэпсээн тиэртин, били этэргылы биириэхтээх айтыктар бар истибэккэҕин эрэ хоруйдаатын диэн курдук. Ити билигин итинэн биһи бары олох үрдээх үчүйдик олох күннэтэ, аха, вот олох үөрэммит бир бу олох дьоҥҥо наһаа туһалаах, дьоҥҥо наһаа олох хас биирдии киһиэхэ бу кырдьык анаммыт били оҕото сылдьар буланы төрөппүт үөрэр, оҕо сылдьар буллаҕына оскуола учутала онно тэҥҥэ барытыгар үлэлэһэр. Аны булана итиннэ ити почта бан нөҥүө холобура барытын ол биһиги биһиэхэ кэллэҕэ дьол почта бан Россия үрдүнэн барытынан холобура үлэлэһэр. Инньэ гынан билигин биһи маннааҕы почта бан региональнай координаторын кытары, ити хас биирдии тэрилтэлэрбитин кытары, үөрэх министерствотын кытары, оскуолалары кытары үрдээчүйдик оттон хаҕалаатыбыт. Онно онтон өссө билигин иннибитигэр бу бары биһиги ити эдэр дьоннорбут бу театрга кэлэн сылдьалларыгар үлэбитин оттон салхыыбыт. Ол иһин ити ыҥырбыккытыгар эһиэхэ улахан махталбытын тириэрдэбит. Оннуттан бу кырдьык эдэр дьоннорбутун биһи театрдарбыт бары күүтэллэр. Ычча дьонуттан биллэн турар култуураҕа сыһыарыы булду бу биир өттүнэн дии. Уонна тугу ти түмэллэр туһунан истибэти түмэллэр туһунан эмиэһэ биһиэхэ бана ким Дмитрий Иванович Соловьев салайааччылаах музей моя Россия моя история бар. Билигин ити түмэл атылыы отон бу программаҕа киирсэн үлэлии олорор. Ону кытары Влада Владиславовна Тимофеева салайааччылаах биһиги национальнай художественнай музейбыт эмиэ билигин тэҥҥэ күүскэ үлэлэһэ олорор. Итиннэ буланытын биле атын театрдар эмиэ холобура киирсиэхтээхтэр. Ол кынан баран туохтаах чэ кыра но буолбатах буллаажы кыра биле маннык эрийэр үлэни хоҕус биле туохтаах туохтаах чэ хойбүй ыарахан буолбатах условиялаах ирдэбиллээх. Били ити эппит холобура бу эппит театрдарым бэйэлэрэ туспа билетнай кассалаахтар. Биһи бааны театрдарбыт оннотон үгүс дааны дьоннор эти киинэнэн иген сылтаатахха ити платформа нөҥү атылаһан олороллорбут да. Онтон буллаҕына ити опера балет театра, нуучча театра, филармониялар бэйэлэрэ туспа билетнай системалаахтар. Бирбит буланы супербилет диэн аттаах, бир единое поле диэн аттаах. Бастаан итинник бэйэлэрэ сайттарыгар атыылыыр платформалаах именно тэрилтэлэргэ ити киирдэ. Аха. Онтон буланы дети Саха театра да, биһи циркабыт, итилер буланы билигин салхы үлэни кинилерге тыгыта хычыбыт. Дебет, отчетугар биһиги бу келерде хылга Саха театра, тен Саха цирка бу программа кытты дем. Кытты, ден алог аренебит. Жол усугай күндү көрөчлөр онон ити курдук сүрбе 14 терттен да. 14-тэн 22 астарыгар диэри аастаах оҕолоргутугар, бар дьоҥҥутугар эһиги бу Пушкин картатын туһаныннар диэҥҥит госуслуги нөҥүө уруттараңҥыт, сайбыланньа хуруйаҥҥыт ылыаххытын сөп. Күндү көрөөччүлэр, биһиги эпиирбитин салгыы ыытабыт. Бу күннэргэ биһиги устар бөлөхпүт Өймөкөөн улууһун киинигэр Уус Ньаараҕа командировкаҕа сылдьан кэллилэр. Улуус атын нэһилиэнньэлэригэр холоотоххо Уус Ньаара эдэр бөһүөлэгинэн ааҕыллар. Олохтоммут күнэ 1937 сыл атырдьах ыйын алтыс күнэ. Бу күн Нера өрүс төрдүгэр Индигирскэй экспедиция чилиэннэрин тиийэ сылдьар кыра сөмөлүөт ууга олорбут. Экспедиция салайааччытынан чулуу сэбиэскэй геолог, государственный деятель Валентин Александрович Цеградскай анаммыт. Бу устар бөлөхпүт командировка сылдьан устубут материалларын салгыы эһиэхэ биэрэбит көрүөххэ. Онтон аҕыйах сыл иннинэ бу сирдэргэ Земля Санникова уонна Плутония диэн кинигэлэр ааптарын төрөппүт уола, геолог Сергей Обручев кэлэ сылдьыбыт. Кини Индигир өрүс үрдүкү салаата көмүстээҕин арыйбыт өҥөлөөх. Бу арыйыттан Өймөкөөн улууһун геологическай чинчийиитэ саҕаламмыт. Ол төрүөтүнэн Дальстрой тэриллиитэ буолбута. В 1932 году с помощью тачек, лопат, кирки началось строительство этой дороги, и метр за метром, километр за километром она проходила вглубь Магаданской области и Якутии. Төрдүнүс биһини сылларга Өймөкөөн территориятыгар туох баар тутуу, мас бэлэмнээһин үлэтин үксүн хаайылаахтар толороллоро. Ол кэмнээҕи картаны көрдөххө, барыта хара точкаларынан бэлиэтэммит. Итинник точкаларынан Инлак диэн иитэр үлэлэтэр лааҕырдар бэлиэтэммиттэр. Олор хас биирдии сэлиэнньэҕэ, бөһүөлэктэргэ, бириискэлэргэ бааллара. Мы находимся с вами в разделе Усть-Нырского краеведческого музея, который называется «Запретная зона». Стены здесь выложены из досок лагерных бараков. И каждая вещь, каждый экспонат, который здесь находится, доставлен с лагерей, которые располагались на территории нашего Аймеконского района. Өймөкөөн сиригэр отучча лааҕыр баара биллэрэ. Ол иһигэр кэрэҥ киэннэрэ эмиэ баар эбит. Хаайыылаахтары Иркутскай түрмэтиттэн ыыталлара. Бастаан Өлүөнэ өрүһүнэн Хотугу Муустаах акыйааҥҥа тиийэллэр. Онтон хараабылынан Хотугу Илиҥҥи муора кытылларынан Индигир өрүс төрдүгэр аҕалаллар. Онно хаайыылаахтары кыра пароход күүтэр. Айаннара киһи тулуйбат усулуобуйатыгар буолан үгүстэрэ тоҥон аччыктаан тыыннара быстыбыт. Онтон 1951 сыллаахха Өймөкөөҥҥө поэт, суруйааччы Юрий Фридергольц кэлэр. Когда-то, будучи студентом Московского театрального училища, он поплатился за свое вольнодумство, за свои стихи, поплатился 8 годами колымских лагерей. Хоту олорор дьон Халыма суолун суол диэн хаһан даҕаны ааттаабаттар. Халыма трассата дииллэр. Хайдах курдук сыра, күүстээх санаа көмөтүнэн бу сиргэ олох салҕана турарын кэнчээри ыччат өйдүү сылдьарын курдук. Хас да сыллааҕыта Усть Нера киириитигэр элбэх эрэйи көрдөрбүт, ол эрэн баар соҕотох суолу туппут тутааччыларга анаммыт монумент турбута. Күндү ытыктабыллаах көрөөччүлэрим, өссө төгүл бу кыбаргытын биһирэмнээн туран үтүө сарсыарданан эҕэрдэлиибин. Биһиги биэриибитин булан-талан бу чааска холбоон көрөн олоргутугар эһиэхэ махтанабыт. Саҥа күн биэрии үлэтин салгыы ыытар. Остуолбар олоробун, миэхэ уочараттаах ыалдьыттарым студиябар кэлэн киирдилэр. Ол курдук, биллэн турар, бу көмүс күһүнү көрсө, ити курдук араас сонун хайысхалар, сүүрээннэр, программалар олоххо киирэллэр итиэннэ саха саҥа киинэлэрэ эмиэ күн сирин көрөллөр, көрөөччүгэ таххаллар. Маныаха балаҕан ыйын тохсус күнүттэн Саха сирин киинэ театрдарыгар Охота рыбалка в Якутии телевизионный биэрии көҕүлээһининэн бу устуутунан Сураҕа суох диэн уус-уран киинэ республика киинэ театрдарыгар күрэхтэнээр турар. Бу Сураҕа суох диэн киинэ туһунан бүгүн биһиэхэ кэпсии кэлэн киирэн олороллор. Бу проект продюсера Людмила Зорина уонна киинэ режиссера Валентина Чиркова. Үтүө сарсыарда боллун. Үтүө сарсыарда. Дэй таҕылыахха. Дэ бу саҥа киинэбит. Балаҕан ыйын тохсус күнүттэн театрга тахаара турар Сураҕа суох диэн киинэ туһунан сиһилии биһиги билсиэхпит иннинэ билигин биһиги кыратык кэрчик видеоны көрдөрөн аһаххай. Үөһэ үрдүк аньыылар барытын көрөн тураллар. Аны оттон сүүрбэччэ сылына манна от-мас үүнэн силигилээн туруоҕа, көрөөр эрэ, тыабыт көстүүтэ улаҕатын булуоҕа. Аты киһи суох булла. Михаил! Куорат кыыһа. Кэлин кэпсинэ сылдьан Маайыс, тохтоон. Мантан бэйэм барыам. Ылдьаа тиһэх кэпсээнэ ити кирдик этэ. Хайда көрөн астыбыт Валентина Капитоновна. Людмила. Людмила Капитоновна кэпсиэх хара билиһиннэриэх хара. Оттон итеппиккит курдук балаҕан ый тохсус күнүгэр сураҕа суох диэн уус-уран киинэбит саҕаланаары турар. Бары кинотеатрдарга тахсар буолла диэн биһи эрдээҕин долгуйабыт. Бу таҥаны оҥорбут, кыттыспыт, сүлбүт-көппүт дьоннор эппитин курдук Охота рыбалка в Якутии телевизионной биэрии сүрүн командата үлэлэспитэ. Вот Александр Ильич Борисов биһиги авторбыт, ити кини ити киинэ директор этэ. Вот аан бастакы бу киинэни устар санаа кыымын сөхпүт киһиннэн аттыахпытын баҕарабыт аан бастыт Семен Ермолаев, сен өкөр, суруйааччы, киносценарист, драматург. Кини кини пьесатыгар олоҕуран бу киинэ оҥоһулунна. Сураҕа суох үппүттэн. Ото ис хоһоонун бу режиссер Валентина Чиркова кэпсиэҕэ, актердар биһиэхэ үксэ дьон билбэт хаҥа ааттар үксүн оонньууллар, онно кини эмиэ бартын сырдатыаҕа. Оннотон бу таҥан оҥорбут дьон билигин үрдээҕин билэллэр, Саха сиригэр киинэ үрдээҕин сайынна. Вот, онон биһиги мантан эмиэ хаалымыахха наада диэн, оттон Саха сирин дьон эрэ буолбакка, Россия аан дойду үрдүнэн биллэр телепроект буоллахпыт дии. Охота рыбалка в Якутии. Ол иһин оттон хин чугас соҕус дьоннорбут диэн сананан бу темаҕа ылсыбыппыт. Ылсыбыппыт 2000 ой 2017 сылтан. Это, конечно, дьон бары билэр араанай биһиэхэ наһаа үчүгэй да суохтар иҥин буолан астылар, үлэһин ыарахаттар бааллара. Олен кыратык тохтук түһэн баран чэ быйыл бу тахсарыгар тахсыбытыгар биһи наһаа үөрэбит. Ыарахаттардаах эбит киинэ оҥорор диэн олох телевизионнай биэрииттэн олох атын туспа эбит диэн ыарахаттар бааллар. Те Валентина Ивановна, бу киинэҕэ режиссергүт сиһилии кэпсээн биэрдэргит. Өтө теппиттерин курдук бу Хэмэн Ермолаев сураҕа сүппүттэр диэн айымньыта биһиэхэбит сирин театрдарыгар сүрдээх ситиһиилээхтик ааспыт ити айымньыны кытта ааҕан уонна көрөн билэр буоллаам дии. Ити кэпсээҥҥэ олоҕуран уонна бу Охота и рыбалка телепроект миигин ыҥыран онон кинилэри кытта алтыһыннаран кинилэр бу бэйэлэрин сүрүн үлэлиир сүнньүүлэрин ол эбэтэр булчуттар тустарынан айылҕа туһунан да ону киллэрэн биэрэн алтыһыннаран таҥыллыбыт киинэ буолар. Ол эбэтэр бу дойду бут айылҕата бултуур сиэр-туом ону кытта оччотооҕу кэмнэргэ ити хэмэн кэпсээнигэр олоҕуран бу сураҕа суох сүппүт статус оччолорго кини хайдах дьайбытай диэн сүрдээх ыардык дьайбыта хомойуох иһин итини улаханнык билэ хайбаппыт дьигинэ бутаннарыахсыкка тэҥнэбиллээх статус этэ онон баллаҕына бэйэлэрин олохторун толук уурбут биһиги сахабыт чулуу буойуттара өр кэмнэргэ ити аакка хуолга били харса суох быһыылара, хорсун быһыылара көмүллэн хаалбыт хомолтолоох эти дьонноругар сэргэлэригэр. Вот. Ону көрдөрөн итини бартын алтыһыннаран айылҕаны кытта бу алтыһыы сиэрин туомун көрдөрөр киинэ буолар. Дети пьесаны киинэ гынар онотон бу биир эпиэтинэһинэн ити Охота рыбалка в Якутии бырайыак бастык улахан үлэтэ буолла киинэ. Бастакы холонуута. Оны ити сүрүн геройбут кырдьаҕас тыатааҕы. Оннук. Кини туһунан кэпсиэххайын ара хайдах этэ диэн устар. Ити биһиги бастатан туран туохтаҕына туга ыллыбыт эһэни Затравкаҕа маҕаҥҥа бары эһэни устан боруобала ыллыбыт бастатан туран. Ол гынан бараммыт буоллаҕына, бу кинини киинэҕэ кэнники алтыһыннарар сүрдээх ыарахан этэ. Кини обраһын, кини бу түгэннэрин кыыл аата кыыл буолла, эн маҕан хото хайаабат, аны дрессированный буолбата. Инньэ гынан кэнники бу киинэ таҥыллыытыгар сүрдээх элбэх улахан техническэй эрэйдэри көрбүппүт. Моһоллор бааллар этэ. Ону этиэххэ, бэлиэтиэххэ наада. Ол гынан баран онтон таххар оттон туохтары буллубут биһиги. Онон хин киинэ таҥыллан этиэхтээҕин эттэ. Туох хайдах быһыы майгы булуохтааҕай бу кини тоҕо маннык буолла диэн. Бэйэтин сыалын-соругун оттон хитэрэ хатаатыбыт. Хөп оны Людмила Капитоновна, тимикке биһи көрөөччүлэрбитигэр ыҥырыы. Оттон ан бастатан туран ити биһи охота рыбалка в Якутии телепроект буларбыт быһыытынан бутчуттарга, балыксыттарга ыҥырыы оҥоруом этэ. Биһитини оттон өйүүр, билэр, сөбүлүүр көрөөччүлэрбит. Бу биһи киинэбитигэр бастакы холонуубутугар кэлэҥҥит сылдьаргыт буоллар, дьиэ кэргэҥҥитин бу киэҥ соҕустук ылаһатаатыбыт тематын, онон барыларыгар киэҥ араҥаҕа интэриэһинэй буолуо диибит. Тохсус, балаҕан ыйы тохсус күнүгэр ыҥырабыт барыбытын. Дьонун күндү көрөөччүлэрбит эһиги балаҕан ыйын тохсус күнүттэн республика кинотеатрдарыгар сураҕа суох диэн Охот рыбалка в Якутии биир улахан бырайыагын өйүү, тиийэн көрүҥ, истиҥ сэргээҥ диэн ыҥырабыт. Биһиги кэрэспэндиэммит Асколон Семенов Нам улууһугар командировка сылдьыбыта. Ол сылдьан кини материал бөҕөлөөх кэлбитэ. Олортон биирдэстэрин билигин салгыы иһиэхэ бу сырда көрдөрөбүт. Көрүөххэ. Бу курдук алтан чуораан лыҥкыр тыаһынан Максим Кирович Аммосов аатын сүгэр Хатырык орто оскуолата саҥа үөрэх дьылын көрүстэ. 1930 сыллаахха арыллыбыт оскуола ааспыт сылга 90 сылын бэлиэтээбитэ. Быйыл бастакы кылааска үөрэх кыһатыгар 9 оҕо киирдэ. Билиҥҥи туругунан Хатырык оскуолата 104 тахса үөрэнээччилээх. Кырдьык даҕаны бу сыл биһиэхэ үөрүүлээх курдук, ол курдук биһиги Ил Дархаммыт өйөөн, правительствобыт өйөөн бу сыл биһиэхэ капитальный ремонтугар хаччы көрүлүннэ. Ол чэрчитинэн биһи оскуолабыт ремоҥҥа барда. 1990 сыллаахха үлэҕэ киирбит оскуола таас дьиэтэ Саҥа дьылга диэри өрөмүөҥҥэ турар. Кэлэр 2022 сылга оҕолор тупсаҕай көстүүлээх сибиэһэй өрөмүөннээх оскуолаҕа киириэхтэрэ. Ол ону үөрэнээччилэр олус кэтэһэллэр. Биһиги бу сылга оскуолабыт капитальнай ремоннанна. Ону биһиги бары саҥа оскуолаҕа наһаа үчүгэйдик киириэхпит, үөрэниэхпит диэн эрэнэбит. Учууталларга махтал диэхпин баҕарабын. Бу 11 сыл үөрэппиттэригэр Тэн эмиэ да терпение наада бу. Ону ис сүрэхпиттэн махтанабын. Үөрүүлээх күҥҥэ Хатырык сиригэр-уотугар өрөспүүбүлүкэ бырабыыталыстыбатын бэрэссэдээтэлин солбуйааччы Сергей Местников ыалдьыттаата. Кини хапытаалынай өрөмүөн үлэтин хаамыытын билистэ, ону сэргэ оскуола үөрэнээччилэрин, учууталларын Билии күнүнэн эҕэрдэлээтэ. Төрөппүттэр уонна үөрэнээччилэр эһигитини Саха Республикатын Ил Дарханын уонна правительствотын аатыттан бүгүҥҥү Билии күнүнэн ититник эҕэрдэлиибин көҥүллэ. Үөрэх дьылын арыйар үөрүүлээх тэрээһиҥҥэ Учууталлар учууталлара диэн үрдүк аат Раиса Семеновна Сивцеваҕа иҥэрилиннэ. Кини 1984 сыллаахха Саха судаарыстыбаннай университетын физико-математическай факультетын бүтэрэн баран, 1989 сыллаахтан күн бүгүнүгэр диэри Хатырыкка математика учууталынан үлэлии сылдьар. Махтаныам этэ үөрэппит оҕолорбор, үлэлээбитим тухары өйөөбүт, өйдөөбүт төрөппүттэргэ, коллективпар уонна онтон бэйэм дьиэ кэргэммэр. Алтан чуораан чугдаарда, лыҥкыр тыаһынан оҕолору үүнүүгэ, сайдыыга ыҥырда. Аскалон Семенов, Саха телевидениетэ, Нам улууһа. Күндү көрөөччүлэрбит, үтүө ас-тиэрдэнэн эҕэрдэ сүтүгүл бүгүн бээтинсэ биллэн турар, үүнээри турар өрөбүллэргэ үгүскүт оҕуруокка умса түһэр алдьар булуохтаах хортуопуй хостооһуна, итиэннэ оттон бу кыстык кыһыҥҥа бэлэмнэнээһин эмиэ бу өрөбүллэргэ үгүс элбэх үлэ ыытыллар буолуохтааҕынан үүнэр турар өрөбүллэргэ эһиэхэ түбүктээх үлэни, ситиһиини, үчүгэй сынньалаҥы бу өрөбүллэргэ күүс-туохта ылынан, Эни ылынан кэлэр саҥа үүнэр үлэ үөрэх нэдиэлэтигэр үктэнэргитигэр диибин. Онон бу түгэҥҥэ Роман Алексеев үлэбин түмүктүүбүн. Аныгыс кэлэр биэригэ көрсүөххэ дылы диибин. Этэҥҥэ сылдьыҥ, ыалдьымаҥ, сүтүмэҥ.